page ni irekeretwo ici cia digital ni irekeretwo murkomen CS murkomen oyo daga ya erega kurega kubuka. Yes, na nwe don't yake jump start wo murkomen ira ni ara celebrate the 45th birthday. Ena miaka 45. Riu tondu iranga ni kurai na mucemanio wa cabinet no ratongoragio ni deputy president Rigiji Rigathi wa Gachagua. Yes. Riu ma minister mothe marari kundu kuriku kou ndeciria hihi mundu umwe wake arabanga surprise ono no mari wa no tukoragwo ndothiraga tondu wathie bunge karotuika minister maraiga ma surprise musimu nduriku murkomen kuria riu kuria thiini kwa mena cabinet riu marathondekerwo keki o taici turehagirwo guku riu irakitumwo kuria no harai na mundu wa kuhuha kemono ya saxophone karumbeta riu karahikura iguru murango karumbeta karahuhuo riu matiramenya keki ni yukite keki ethutha na karumbeta surprise birthday riu other ministers matirakire kou Amiano Amutha Moses Kuria Alfred Mutua all the ministers ni marokite one moe riu ka kwina birthday kana nego surprise na rigi ni surprise ya the 45th bisha iraikio reke ngwire Ruisi cia horwo. Ici cira horwo ru hindi ya birthday. Gai. He. Shiraikio. Kore mitambo-ini. He. Andu guikurukania nao. Akenya nginya aria matarare bando. Atiriri. Aria me free mode. Ona matirona niki marakomentira. Matiramenya niki no ni marakomenta. Ndariga gotiriri. He mundu woragwo. Oru uyu wothe ni wake. Tondu marauga atia. Ate? Icio no withomeire. We akantu kuingira tha ici we. Tondu arera gwa atia. He mucene. Ate? WCW. Agatithio. He. Ate? The worst minister. Muna kura pesa ya serikali na rekeki. Sasa utasikia hiyo birthday ni 45 million. Na keki. Keki ya girinya. Ego surprise wo. How? Ndio maana hata ndege yako iwezi oboka. Useless. Yes. Why? Comment within 2 minutes. Yes. Irare comment ngiri thano. Cia kurugo. Hatire happy birthday. Hatire andu maramukungwira. Ndakwandika happy birthday ndiramenya ni ngurerwo. Ndaikara kona-ini. Ni kwirorera. Ndoraga temano. The stress in this country is too much. Yes. It is. Kenyans are too bitter. No, you see. No leaders I told God to be serious. No ndungikungwira birthday andu maria hutu. Girinya nwe ni metue igana we.